Habari ya Waziri Kabaka wetu. Habari ya kufuatulia watu wa Mwembe. Habari ya kuonekana. Habari ya mheshimiwa. Wasihangaike. Wasihangaike. Na ile habari ya habari ya nyokonyoko. We, toka hapo. Wasihangaike. We, msihangaike. Habari ya mheshimiwa ni Waziri Kabaka ni mimi. Wate yanga habari ya habari ile ya kuhangaika na habari ya kesho atujui. We. Na habari ya nyokonyoko, si ndio? Habari ya nyokonyoko tunaenda. Kwako na mangana yoma Mwembe. Habari ya mkubwa. Habari bila kuteseka. Mwako yako runga Waziri Kabaka. Lero kwenye kurama Mwembe ya mangana makomo ga mwako ni kabisa. Lakini lende kako tanga habari ya kuhangaika na habari ya nini? Ya mateso. Habari bila kutesa. Habari ya nyokonyoko. Habari ya watoto wangu wako sawa. Na habari ya kuwahutubia. Habari ya unaweka simu inaonekana. Habari ya watoto wangu wako sawa. Habari bila kuhangaika. Na habari ya nyokonyoko. Habari ya bodaboda wako sawa. Weka hapa. Habari ya nyokonyoko toka hapo. Habari ya kuonekana live. Habari ya mheshimiwa ni Waziri Kabaka. Habari ya mheshimiwa ni mimi. Habari ya Monyenye sawa. Mambo ya Murebwa sawa ndoto. Habari ya kuelekea nyumbani. Mugambia ye. Ngakiko ta mure mugambia. Uko mugambia sawa ndoto ngakiko mate. Enendelea. Tusaidie. Murebu tuendelee. Murebu ngiako kora. Progress and stabilities. Habari ya leo ya Waziri Kabaka wetu. Habari ya watoto wangu wananiongojea kusaruti mimi. Sawa. Ngochande bona, ngochande. Habari ya kubarikiwa. Habari ya habari ya mheshimiwa. Naonekana smart. Tato Mwembe.